Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Bida. Ki bida ta pa bo? Ki balor bo ta duna bida? Ki balor bo ta duna bida di bo mes òf ki balor bo ta duna bida di un otro? E preguntanan aki ta hopi esensial pa bida por bai bon. Paso si nos ta duna bida balor i si nos sa kiko ta bida, kiko ta bida pa abo, kiko ta bida pa ami, kiko ta bida pa nos, si nos sa kiko ta e esensia di bida, anto e ora ei bida ta bai bon. Bida ta un regalo, un regalo di Dios. Bida ta e esensia di tur lokual ku tin rosea. Bida ta kreashon di Dios. Bida ta di Dios mes. I asina nos por nombra hopi deskripshon tokante di bida. Pero bo mester kontestá pa bo mes, Ki bida ta pa bo? Ki balor bo ta duna bida? Anto ora bo haña e dos kontestanan aki den bo interior pa ku bida, e ora ei numa bo por traha ku bida, bo por balorá bida, bo por sirbi den bida i bo por hasi muchu mas kos den bida i bida lo bai dushi. Paso bida ta un bida so nos tin i ta un momento so nos tin ora ku nos ta nase, ora nos ta muri, den e transistorio, e proseso di bida i den nan nos por hasi hopi ku e bida ku Dios a regalá. I ta p'esei nos mester sa kiko ta bida, anto ki balor nos ta duna bida. I si nos sa e dos kontestanan aki, bida ta bai bon. Sòru pa abo su bida bai bon, pero sòru tambe pa otro hende nan bida tambe por bai bon si abo tin influensha den e bida di nan. I mi ta kere ku tur hende kaminda ku bo por ta por ta di gran ehèmpel i influensha den bida di otro, pa e bida di e otro tambe por ta dushi i bon. Yuda kaminda bo por, sostené kaminda bo por, animá kaminda bo por, pero tambe koregí kaminda bo ta mira ku mester di korekshon. Anta asina ei bida ta bai muchu mas fásil, bon i dushi. Biba bo bida, pero tene kuenta ku otronan tambe tin e espasio i mag di biba.